Bismillahirrahmanirrahim. Rabbi syrah li sadri wa yassir li amri, wahlul uqdatam min lisani yafqahu qawli. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah, hamdan katsiran thayyiban mubarakan fih, mubarakan alaih, kama yuhibbu rabbuna wa yardha. Asyhadu an la ilaha illallah wahdahu la syarika lah, wa anna Muhammadan abduhu wa rasuluh, sallallahu alaihi wasallam. Allahumma fasalli wa sallim ala hadzan nabiyil karim wa ala alihi wa ashabihi ajma'in, amma ba'du. Qala Allahu ta'ala fil Qur'anil Karim, a'udzu billahi minasy syaithanir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Innal ladzina qalu rabbunallah tsumma istaqamu tatanazzalu alaihimul malaikah alla takhafu wa la tahzanu wa absyiru bil jannah allati kuntum tu'adun. Sadaqallahul azim. Bapak Ibu serta anak-anak kami yang dimuliakan, semoga kita yang berada di dalam masjid ini bahagian dari ahli syurganya Allah pada hari kiamat. Amin ya rabbal alamin. Segala puji bagi Allah, Tuhan semesta alam. Salam dan salawat kita hadiahkan kepada Baginda Rasulullah Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Bapak Ibu yang dimuliakan, kajian singkat menjelang tarawih kita pada malam hari ini, kita dasari Al-Quran, surah Al-Ahqaf, surah yang ke-46, ayat yang ke-13. Didukung oleh hadis Nabi sallallahu alaihi wasallam dari satu sahabat yang bernama Sufyan bin Abdullah At-Tamimi. Hadis ini diriwayatkan oleh Muslim. Judul kajian kita yaitu istiqamah dan keutamaannya. Bapak Ibu yang dimuliakan, kalimat istiqamah sejak kecil sampai saat ini sering kita dengar. Kemudian, pernah lo awak melafalkan kalimat itu. Namun, seketika kita ditanya tentang apa itu istiqamah, mungkin awak babeda pandapek. Nan iko keceknyo iko, nan itu keceknyo itu lo. Padahal kalimatnya cuma satu saja. Tapi babeda pandapek kalau andaikan kito ditanyo tentang arti. Bapak Ibu, Kito cubo untuk menyatukan pendapat itu tentang kalimat istiqamah. Pertama, kita ambil dasar dari kata istiqamah itu. Dalam konsep bahasa Arab, istiqamah itu dasar katanya adalah qama yaqumu qauman. Arti dalam bahasa Indonesia, berdiri tegak lurus. Apa maksud berdiri tegak lurus? Kalau dalam bahasa kemanusiaannya, punyo prinsip. Baa nan punyo prinsip tu? Indak manuruik kama kancang angin. Tetap pada pendirian. Itu yang maksud dari qama yaqumu qauman. Berdiri tegak lurus, berprinsip dalam kehidupan. Yang kedua, kalau kita mengambil satu pendapat para ulama yang bernama Al-Imam Ibnu Rajab rahimahumullah. Apa itu istiqamah menurut pendapat beliau? Meniti jalan agama Allah melalui ketaatan dan amal saleh. Meniti jalan menuju agama Allah melalui ketaatan dan amal saleh. Artinyo, aplikasi praktek dalam istiqamah itu adalah amal saleh. Itu prakteknyo. Menurut Al-Imam Ibn Rajab rahimahumullah, dan amal saleh itu merupakan proses dari menuju agama Allah tadi. Kenapa disebutkan menuju agama Allah? Karena Nabi menyampaikan, suatu ketika sahabat bertanya. Sahabat ini bernama Sufyan bin Abdullah At-Tamimi. Apa kata sahabat? "Ya Rasulullah, berikan kepadaku satu perkataan dalam Islam. Ketika engkau menyebut satu perkataan kepadaku dalam Islam, maka aku tidak akan pernah bertanya kepada orang selain engkau," kata Sufyan bin Abdullah At-Tamimi. "Aku tidak akan bertanya lagi." Apa kata Nabi sallallahu alaihi wasallam? "Amantu billah fastaqim." Berimanlah kepada Allah, kemudian istiqamah. Kita ulang, berimanlah kepada Allah, kemudian istiqamah. Ha, iko yang disebut oleh Ibnu Rajab, meniti menuju agama Allah. Bapak Ibu yang dimuliakan, yang kedua, apa relevansinya hubungan antara yang disebutkan oleh Nabi tadi, beriman kepada Allah, kemudian istiqamah dalam Islam? Hubungannyo apo? Mangkonyo itu nan disampaikan dek Nabi sakatiko ado sahabat bertanya tentang perkataan dalam Islam nan paling utama. Cubo kito kaji. Di dalam arkanul Islam, rukun Islam, nan partamo apo bunyinyo, Pak? Mangucapkan, oke, apo bunyi syahadat tu? Asyhadu an la ilaha, oke, artinyo apo? Aku bersaksi bahwa tiada Tuhan selain Allah. Dan aku bersaksi. Oke, satu. Kemudian, kita hubungkan baliak ka arkanul iman. Rukun iman yang pertama, bunyinyo apo? Beriman kepada Allah. Percaya kepada Allah. Jadi, artinyo bahwa keutamaan yang terpenting di dalam Islam itu, dari pertanyaan sahabat tadi, satu perkataan, "Ya Rasulullah, dalam Islam, aku tidak akan pernah bertanya kepada engkau setelah engkau menjawab itu." Nabi menjawab, "Berimanlah kepada Allah, kemudian istiqamah." Artinya, Bapak Ibu, di situlah pentingnyo awak yakin kepada Allah. Sinan pentingnyo. Nah, kemudian, kalaulah memang awak alah mangatakan beriman kepada Allah, apakah hanya sebatas di lisan saja? Tidak. Kenapa tidak? Ado duo lai yang harus mengiringinyo. A nan duo tu, tasdiq bil qalbi. Harus awak benarkan di dalam hati awak. A nan dibenarkan tadi, syahadat yang kita lafalkan, kemudian keimanan kepada Allah yang kita yakini tadi. Harus kita benarkan. Yang kedua, yang ketiga, wa arkanu bil jawari. Dan harus dipraktekkan dalam kehidupan sehari-hari. A prakteknyo, Ustaz? Ah, kini ko ah. Kini, mode tadi, saat azan subuh berkumandang, kita menahan sampai terbenam matahari, baru kita berbuka. Itu namonyo bentuk ketaatan dan amal saleh. Kemudian, dari subuh sampai isya, beko kita lanjutkan tarwih dan witir. Itu bahagian dari istiqamah. Dan itulah bukti dari kito beriman kepada Allah. Salasai ciek tentang makna istiqamah dan penjelasan istiqamah. Yang kedua, apa keutamaannya? Masuk materi kedua lai. Keutamaan istiqamah. Allah Subhanahu wa Ta'ala menyampaikan di dalam surah Al-Ahqaf, surah yang ke-46, ayat yang ke-13. Apa bunyinya? Kata Allah Subhanahu wa Ta'ala, "A'udzu billahi minasy syaithanir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Innal ladzina qalu rabbunallah." Sesungguhnya orang-orang yang mengatakan, "Tuhan kami adalah," ah, tu nyo ta. Iko hubungan dengan hadis Nabi tadi, Pak. Berimanlah kepada, dalam ayat ini, sesungguhnya orang-orang yang mengatakan, "Tuhan kami adalah Allah," tsumma istaqamu, kemudian mereka istiqamah. Melalui apa istiqamahnyo? Ketaatan dan amal soleh tadi. Tatanazzalu alaihimul malaikah. Ko keutamaannyo. Allah turunkan para malaikat kepada orang yang istiqamah. Bilo Allah turunkan para malaikat itu? Ahli tafsir menempatkan ada dua. Para malaikat menurunkan, Allah menurunkan para malaikat kepada orang yang istiqamah. Bilo nan duo tampek tu, Ustaz? Yang pertama, seketika seseorang menghadapi sakaratul maut. Itu pertama. Bapak Ibu, kalau disabuik sakaratul maut, alah maningga atau alun? Berarti sadang manga nyo? Hah? Malapeh. Kalau dalam bahaso nan gaek-gaek awak, jariah. Iyo, Pak? Ah, dikecekan payah ndak ado, Pak. Pokoknyo jariah. Artinyo ka malapeh. Ah, tu sakratul maut. Ini pertanyaannya. Orang yang dalam sakratul maut tu, sanang nan inyo rasokan atau sakik nan inyo rasokan? Sanang atau sakik? Alah pernah mancubo? Hah? Alun. Di ma tu? Nah. A nan dirasokan kaduo-duonyo. Ado nan maraso sanang, ado nan maraso sakik. Ah, contoh, beberapa tahun yang lalu, ada seorang bapak di bulan Ramadan. Di bulan Ramadan. Dari rumah sehat, kuat, segeh lo lai. Bapak Ibu tahu segeh? Segeh tu bahaso di siko apo namonyo? Hah? Ah, rapi. Ah, segeh, rapinyo, barasiahnyo. Ah. Dari rumah, sehat, kuat, segeh lo lai. Kemudian menuju ke masjid. Beliau salat tahiyatul masjid. Kemudian orang azan, beliau jawab. Kemudian beliau salat rawatib. Kemudian iqamah, mengikuti imam dalam salat Isya. Selesai mandanga ceramah, sampai beliau ikut mandanga ceramah. Kemudian laksanakan salat tarwih berjamaah. Imam memulai untuk mengangkat takbir pertama, Allahu Akbar. Apak tadi masih ikuik dengan jamaah yang lain. Imam rakaat kedua masih ikuik je baru. Imam rakaat ketiga masih sato apak tadi. Saat imam rakaat ketiga dalam keadaan sujud, beliau sujud dengan makmum yang lain. Seketika imam berdiri untuk rakaat yang keempat. Nan apak tadi ndak manggarik-garik lai doh. Anok rasanyo lai. Nah, imam rukuknyo ndak manggarik doh, anok ajo. Imam iktidal samo sajo. Sampailah imam mengucapkan salam dalam menutup salat. "Assalamualaikum warahmatullah, assalamualaikum warahmatullah," kecek imam. Yang lain mengikuti salam imam, sementara apak tadi dalam keadaan sujud. Nyo jagokan di urang, lamak bana lalok gaek ko mah, parasaan urang. Ruponyo katiko dijagoan, lah rabah beliau. Saat rabah, dieseklah nadi beliau, ruponyo lah maningga. Pertanyaannya, sanang atau susahnyo malapeh tadi? Sanang atau susahnyo maningga tadi? Masya Allah. Dalam keadaan sujud. Ha. Kemudian ada yang kedua. Kedua lai. Seorang nelayan. Asa lai pulang dari lauik, indak namo singgah ka rumah doh, Pak. Indak namo doh. Lai pulang jo dari lauik, kama singgahnyo, Ustaz? Ka lapau. A karajo beliau ka lapau? Biasonyo apo kalau karajo urang tibo di lapau? Bako ibu-ibu nan tahu? Ndak, nan ditanyo apak-apak, nan manjawab ibu-ibu, berarti nan biaso mangarajoan sia? Nan ditanyo apak-apak, jan sato lo ibu-ibu. Oh, berarti ibu-ibu sato lo di lapau berarti. Oh, indak. Manga manjawab? Oh, mancaliak, Ustaz. Lah. Asa lai pulang dari lauik, tetap singgah ka lapau, Pak. Tibo di lapau, duduak basamo jo kawan, main. Sakatiko akhir itu, saat inyo main, mujua lai dapek di beliau, Pak. A mujuanyo, manang beliau sadang main domino tu, Pak. Pertanyaannyo, Katiko urang manang sadang main domino, gadang hatinyo katiko manang tadi, atau rusuah hatinyo katiko manang tadi? Sanang atau rusuah? Ah, sanang, berarti lah pangalaman berarti tu mah. Ruponyo, Pak, sakatiko gadang hati kek main tadi, manang beliau, saat itulah malaikat Izrail datang mancabuik angoknyo. Nyo elo dek malaikat Izrail, Bapak Ibu, baa kondisi beliau? Tak obahnya seperti ikan yang dikeluarkan dari lautan. Baa bunyinyo, Pak? Bahaso kampuang ko namonyo? Mangalepang-ngalepang. Lai manyimak apak, yo. Sangko timbul lalok apak tadi. Lai ndak lalok apak dah? Oh, lai ndak doh. Ndak dek manaku nah, moneko tadi, ha. Ah, tu ah. Ah, namonyo, Bapak Ibu? Mangalepang, mangalepang. Model itu, Pak. Seperti ikan yang dikeluarkan dari lautan. Nah, nan kawannyo, dek indak biaso mancaliak beliau ko seperti itu, tu heran yo. Manga kawan ko, manga kawan ko. Alah saliang heran sadolanyo. Akhirnyo, dek lah cameh, dibaok ka rumah. Tibo di rumah, basobok jo bini beliau. "Manga laki ambo, manga laki ambo?" Ah, nan kecek kawan-kawan nan mambaok tu, "Kami indak tahu doh. Kami tadi sadang duduak, iko nan tajadi," kecek kawan beliau. Masuaklah ka dalam, sambia manangih bini beliau tadi. Masuak ka dalam, dilatakkan di ateh kasua, masih dalam keadaan mangalepang. Akhirnyo, diimbaulah ustaz. Datang ustaz, nyo caliaklah. Ruponyo iyo dalam keadaan sakratul maut. A nan dikarajokan dek ustaz tadi ka nelayan tu? "Laqqinu mautakum an la ilaha illallah." Nyo bisian ciek-ciek, nyo bisian ciek-ciek dek ustaz tadi. Lah lamo rasonyo ustaz ko mambisikkan la ilaha illallah. Apo nan tajadi, Bapak Ibu? Ciek indak manyambuang doh, Pak. Indak tasabuik dek apak nelayan tu doh. Ciek indak tasabuik dek beliau doh, Pak. Nah, akhirnyo dek lah lamo ustaz ko manyabuikkan la ilaha illallah, datanglah kawan beliau. Ah, kecek kawan beliau ko, "Ustaz, bari maaf ambo, Ustaz, agak manggaduah." "Manga?" "Ambo caliak dari tadi Ustaz mambisikkan la ilaha illallah ka talingo kawan kami ko ah. Iyo ndak manyambuang doh, Ustaz. Ibo kami mancaliak Ustaz." Harusnyo ibonyo mancaliak sia? Harusnyo ibonyo mancaliak sia? Tu mancaliak urang nan sadang sakarat ko. Ko ndak doh. Mancaliak ustaz nyo ibo. Kanapo lah panek ustaz ko manyabuik la ilaha illallah, ndak ado nan manyambuang doh, Bapak Ibu. Akhirnyo, Pak, ah, kecek kawannyo tadi, "Ustaz, kalau lai buliah ambo bapandapek." Ah, tu kalimat dasarnyo. "Kalau lai buliah ambo bapandapek, Ustaz, cubo Ustaz pacik batu ko ciek, adokan ka kaniangnyo, Ustaz." Nan ustaz ko dek inyo bapaham tu berang nyo. Awak ado-ado se lah jaleh kawan dalam keadaan sakaratul maut, bagarah je baru. Ya kan? Kudian takana dek ustaz, ado satu hadis, beko kito baco. Takana dek ustaz, ayo ah, kito cubolah dulu. Nyo paciklah dek ustaz tadi tu batu ciek, nyo adokan ka kaniang nelayan tadi. Saat batu ko tahadok di kaniang nelayan tu, a nan tajadi, Bapak Ibu, tabukak mato beliau. Nyo caliak batu tadi, sahinggo muluiknyo manyabuik angko nan di dalam batu tu. Bara, Pak? Bu, bara batunyo? Bara angkonyo? Oh, kami ndak tahu doh. Ah, tadi lai manjawek. Kami ndak tahu doh kecek. Ah, lah. Saat batu tadi tu lah tahadok di kaniang, mato tabukak, muluik manyabuik angko di dalam batu tadi. Saat angko lah tasabuik dek nalayan tadi, maka di saat itulah maningga. Baa keadaannyo dalam maningga tu, Ustaz? Mato dalam keadaan tabilalak, mulut dalam keadaan mangango. Nah, pertanyaannyo, sanang inyo katiko malapeh tadi atau sansaro katiko malapeh tadi? Hah? Artinyo, ado duo. Katiko Ustaz batanyo tadi, sanang atau sakik nan dirasokan dek urang nan sakaratul maut? Kan itu awak tanyo tadi. Berarti jawabannyo kaduo-duonyo. Ada yang Allah berikan kesenangan ketika menghadapi sakaratul maut. Tu contoh, katiko apak dalam keadaan sujud tadi tu. Mudahnyo malapeh. Sahinggo tasabuiklah di dalam Islam, kalau urang maningga dalam keadaan baik, namonyo husnul khatimah. Kalau orang meninggal dalam keadaan buruk, namonyo su'ul khatimah. Ma nan katuju di awak kiro-kiro? Lai ka dapek di awak tu? Ciek kuncinyo. Kuncinyo istiqamah dalam iman dan amal saleh. Iko kuncinyo, Pak. Oke, ya? Istiqamah dalam iman dan amal saleh. Kenapa? Kata Allah di dalam Al-Quran surah Al-Ahqaf tadi, bagi orang-orang yang istiqomah tu, Bapak Ibu, Allah turunkan para malaikat untuk membimbingnyo. Ndak paralu ado ustaz doh, ndak. Ndak paralu ado urang nan ka mambisikkan la ilaha, ndak paralu doh. Kenapo? Karena kematian seseorang itu tergantung kepada kebiasaan hidupnya. Di sikolah Allah turunkan para malaikat. Apa kata para malaikat tadi? "Alla takhafu wa la tahzanu." Jan takuik dalam menghadapi sakaratul maut dan jan baibo hati. Itu kecek malaikat tadi, Pak. Artinya, satu tempat orang-orang seketika diturunkan para malaikat bagi orang yang istiqomah tadi saat mereka menghadapi sakaratul maut. Satu. Yang kedua lai, kapan Allah turunkan para malaikat bagi orang yang istiqomah? Seketika bangkit dari kuburnya pada hari kiamat. Ko duo, Pak. Bapak Ibu, katiko seseorang bangkit nanti pada hari kiamat, samo atau babeda-beda bantuaknyo? Samo atau babeda-beda? Babeda-beda. Contohnyo, Ustaz, bisuak di hari kiamat, ado urang nan bangkik dari kubuanyo, Bapak Ibu, babadan lai, bakapalo lai, tapi batangan jo kaki indak doh. Badan lai, kapalo lai, tangan jo kaki indak ado doh. Padahal katiko nyo iduik, sempurna fisiknyo. Sempurna. Sebabnyo, Ustaz, mangkonyo dibangkitkan tidak punya kaki dan tangan, ciek alasannyo. Tu suko mampagunjiangan urang. Suko mampagunjiangan urang. Bapak Ibu, buliah awak batanyo? Buliah awak batanyo? Buliah? Nan banyak bagunjiang ko, apak-apak atau ibu-ibu? Ambo ulang baliak. Bapak Ibu, nan banyak urang nan bagunjiang ko apak-apak atau ibu-ibu? Ayo. Oke. Dulu maso Nabi, ko maso Nabi, Pak, di zaman Nabi. Nan paliang banyak bagunjiang tu sia, Ustaz? Apak-apak. Dulu. Dulu. Kini, nan paliang banyak bagunjiang tu, ndak lo namo kalah lah. Nah, Apak-apak jo ibu-ibu nan ma, Ustaz, nan suko bagunjiang tu? Di tampek lah, di tampek lah. Apak-apak, ibu-ibu di tampek lain. Di siko samo sajo. Nah, ancaman bagi urang nan suko bagunjiang, itu nyo bisuak tu mah. Ndak batangan, ndak bakaki, taobahnyo seperti caciang mainsuik-insuik bajalan. Amun itu bisuak tu. Satu. Yang kedua, ada orang yang dibangkitkan bisuak, badannyo ko manusia, tapi kapalonyo kapalo bauak. Lai tahu bauak? Bauak lai tahu? Lai. Bauak ko kalau makan namuah kanyang atau indak kanyang-kanyang? Hah? Indak kanyang-kanyang. Kalau diagiah bauak tadi tu sasikek pisang, sasikek, inyo tarimo tu inyo campakan. Inyo tarimo jo tangan kanan. Diagiah sasikek lai, inyo tarimo tu inyo campakan. Inyo tarimo jo tangan kiri. Diagiah sasikek lai, inyo tarimo jo kakinyo. Diagiah lai, inyo tarimo jo kaki kiri. Awak agiah lo lai, inyo tarimo tu ndak? Indak, ndak namuah kanyang-kanyang doh. Sia manusia yang diubah manjadi bauak tu, Ustaz? Urang nan suko korupsi bisuak. Urang nan suko korupsi tu baa tu? Gaji lah gadang, tunjangan lah balabiah, oto lah perai, rumah gratis, nan punyo urang nyo antak je baru. Iyo, model tu, Bu. Iyo, model tu. Ado nan model tu tu? Ado nan model tu? Ma urangnyo? Ma urangnyo? Oh, ndak di siko doh, di ma tampeknyo? Oh, jan di lua lah, beko tibo lo kamari beko. Ha, kuah. Artinya, Bapak Ibu, ashtatan liyurau a'malahum. Bahwa nanti para malaikat itu, manusia itu akan Allah bangkitkan sesuai dengan perbuatannya. Maka oleh karena itu, Bapak Ibu yang dimuliakan Allah, bagi orang yang istiqamah, besok di hari kiamat, fisiknyo sempurna, sehingga Allah turunkan para malaikat. Apa kata para malaikat itu? "Alla takhafu wa la tahzanu wa absyiru bil jannah." Jangan takut di hari berbangkit, di hari kiamat. Jangan berhibah hati ketika hari kiamat. Allah telah berikan kabar gembira, masuklah ke dalam syurga. Bagi siapa itu? Bagi orang yang istiqamah. Bapak Ibu yang dimuliakan, namuah ndak awak bisuak katiko sakaratul maut dibimbiang dek para malaikat? Namuah tu ndak? Namuah ndak awak bisuak dibimbiang lo oleh para malaikat katiko bangkik dari kubur pada hari kiamat ke dalam syurga? Namuah tu ndak? Namuah. Kini ustaz batanyo, simak lembek-lembek. Kini di malam kabara Ramadan awak? 9, 10 ah? Malam ka-10 ah. Oke. Pertanyaannya, malam ka-10 ah, kito caliak jamaah awak, jamaah tarawih, banyak ka muko tu banyak ka balakang safnyo? Ka muko tu ka balakang? Cubo caliak. Ka muko tu ka balakang raminyo? Ka balakang. Kemudian 15 hari bisuak Ramadan, tambah ka muko safnyo tu tambah ka balakang? Ah? Tambah ka muko. 20 hari Ramadan, tambah ka muko, tambah ka balakang? Tambah ka muko. Sahari ka hari rayo, sia nan tingga lai? Sia nan tingga lai? Ah, tu ah. Artinyo apo, Bapak Ibu? Kajian kito kini ko tentang istiqomah dan keutamaannyo tadi, agar bisa awak mencapai itu, Pak. Awak bisa menetap dari mulai hari pertamo sampai hari terakhir di 30 Ramadan. Siap awak untuk melaksanakan, meramaikan masjid tiok-tiok malam tarwih. Kini awak tanyo ka Bapak Ibu, siap atau indak? Siap atau indak? Oke, ado CCTV siko, Pak? CCTV ado? Ma CCTV-nyo? Ah, tu nyo tu ah. Ah, kito caliak sia nan lai batahan sampai akhir Ramadan. Yang kaduo, dicaliak sia nan alah mulai pindah masajiknyo ka Ramayana. Kito caliak bisuak melalui CCTV. Bapak Ibu yang dimuliakan, kajian kita di malam ini hanya sabateh manganaan nan lupo, manjapuik nan tatingga. Mudah-mudahan dengan apo nan kito kaji di malam kini ko manjadi motivasi di diri awak untuk istiqamah dan mendapatkan keutamaan terhadap istiqamah tadi. Bapak Ibu yang dimuliakan, mudah-mudahan ada berkahnya. Mohon maaf dalam penyampaian. Subhanakallahumma wa bihamdika, asyhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaik. Walhamdulillahi rabbil alamin. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.